Zao le tegna le tanjoko anahy. Za ke zany izy koa tegna mihoatra ny fanagnako vola ke zany fanagnako vola ny roa hafa. Direct hélicoptère raha sy bidiky zany. Amin'izay mbo malasaka antsika jiaby. Aminahy ka ndraiky mbola efa nahazo tômôbily za fa mbola tsomby antsika zany fa halako zany bakeo za mitondra anazy misy le tsomby ataon'olo mpiategna za tsy ndosiko le olo. Ya, zegny le fandeha raha. Ke uzaho ito misy raha hely apetrako akeo zany fa momoana za misalasala marenga be vola ne to. Marenga be vola ary marenga be diplôme koa. Ya, zany izy. Ke za izy koa tegna le misy fotoagna mankarahan'io zany. Mbo mandeha amoron-dranomasina karany za plage zany mbo mangatsiatsiaka. Izy koa andragno koa zaho ilo torona za agnatin'ny andro raiky maregny fofom-bola anahy koa. Ke nisy olo nandeha nasaiko niasa tamin'le plaky tsy nadigny fofona 100 000. Torana taka. Tonga am'le sehatra le agnisy le 100 000 izy torana. Miala miasa koa za. Za raha trongo be zay ro nataoko plaky tambavady anahy. Mitady piasa magnisa vola. Varo, zarahy. Izy mo raha atao karaha ny finananazy io. Azo atao karaha finanambeta karaha ny fa zay to amina miadana. Anay efa tsisy raha tam'tany pitrahana taka magnano 4 000 raha hoanin'olona ke fa raha diana taka. Masimasiny to fa tsy tegna an-tranony. Olo fa voasorogna amin'ny tany misy anaka any doko anay e. Ary fahitako anay izy zany taka zany agnano tegna an-tranony ke fa tsisy any hoanina anay aka. Am'izay molotro anazy amin'ny efa mibokiky karaha an'igny nefa zay mbola hely raha hoaniny. Fantoko aminah bognosana mandeha agny e. Ary tsy mendrika anazy 16 pitrahana eketo. Tsy malala fomba. Tsy malaba impoli marina zalahy igny. Izy koa karakaraha an'igny miaraka amintsika donc plat raiky naniny izy raiky. Marina. Freedom Production. C'est musique. Que c'est